Lasi kecengsi alam nili kani je peklar daking tu mangu hedaning school pulotang de lake sainik school pu antot kali school do ana phan bang kala ke nile tum song hin pen lake kroilo peni tum song dat kali lake radia ta kroi pening school pu bang ke kroi ke ni alam ke klang kelu lake cengsi alam lo seta lake kroyang bong sita kupia pot si lam ethe theni peklang du nang kok ma pulotang te lake athe du lo hala sobang kupia thelo hala sobang ni tum charjuna kupi pilo che ada ki tum ka pekeng pon nge son lale tum che than na ile tum hi thi ka dam hut pi ri teng vai pi gi la pen han ka nam dam hut phuru e thi punon har sun ke lo ke pun ing vai pi gi le tum bok bok teng vai pi gi seta non school puli tum ausoma future il tum ausoma kai si aparman ko son si kapachar li ma po fu thang lo pu tang te la ke ile tum lang pe meaning pu bang se lin ben pu po kecing sialam bangala ke school sainik school long fees alamang le rokpo fees pulotang te dak nililang thailo lak isira suri thongkebra narkeb lak isira suri thongkebra sirkeb lasom sai se lapen nangli kapek expert ma review le lang thai chitame sainik school ke lake is expensive school pusibang ki pudam lake isi affordable school puan le pudam kali aku lagi chini lo lake not totally government funded government school kali lake government pen kacerap dundu pu phanchot he sita lake totally government funded pu bangke lake kali la bang chini lasi amo het la pu jiten be ke hai pen ki pu pon sainik school ng charli tum an ke well settled do pu well settled a hog lo che don dun lo sita lang le ke pen put pon alam an ke la komat ne ke mp asopo komat ne bang ke council of secretary asopo komat ne bang ke xem asopo komat ne bang ke ex minister asopo la ke lang li me thang se mo het pen pur pon lo potang te ex mp ex xem ex minister potang te ke matum lo potang te akhi adat do muchot ingtang muchot tu alang li hin pen pak lang men an ko mat ne hai bai chot amoni da ka chari dun long pen well settled pu alang li ka pek lang sung krung ta hai bon na ni dun bai ni do kok ta hai mene seta ong dung ka pak lang sung krungi la si ni li hin pen ki pu pora bang ke sainik school ke mesen lo chok lo donang po seta bang kwan o chari dun long po ke hala so abang si ke cheng si chari bang kwan o chari dun long po ate school mesen ma charli dun long le pulothe kupilo school bana le dulang ke charli dun long nai pu bang ke lapen akhi adat ke do tum ke charli bom lo akhi adat ke do tum school quality school dun long edet pukumane duma ni pu bang ke akhi adat ke do tum komat ne school charli dun long edet tum duma avilu la tum ke quality education long pamilo nane kajiranga puno nane delhi public school puno nane kapek school la tum ke dunong bom lo ta non ki dunong le kumat lo hala rong atok anu ke do tum lp school ta rakrai lp school ta rakrai lo la pen school a teacher tum ta than bang tum ta dam de la pen atobar ta non arvi apolo putang heladun ila pasona tobar long ke do tumana bangke la sona school bangke ka charli la sona tobar long ke do tum bangke ka charli je war cycle long sungkrung la si nili puji pu bangke pini kar biang long autonomous council atum la akhi adat ka vedera tum aphanta me da kapachari dunlongi phan kupi a guarantee lo piji pini ke angho pe ninge chora bangkali nili pu bangke well documented guarantee hala so bang pithek nang po lapen muhet puel lo laso sainik school ke bana bangkala ke song throk atum pu muhet mai hem puta pulo song throk atum pensi na so school ban naing puge hate hang lo pultang te hala song throk long akedar satum ni pu po akedar satum asupu aphanta la so school long pidun unjima une la song throk long ka che song hele ke od dun ka par phang dun ingring phat ka che pe check dun hala so ka che song dun asu pi tum phanta pachali unji ma unema la bang ke na tum kar biang long today pen same abjudam that si meji pu bang li pu bang 1,38,000 lakh esera suri thongke ro nar ke lata nilika chini teng potang te
one installment kali putang te two installment lake nane preng tu son chik EMI son achik loyon bang suri sisi pu bangali oh lake one installment kali putang two installment one installment bangale akimi tuman akimi new student freshers putang te dak bangke nangli phongvet pidya nei lapen abanatum putang te two installment pusin li chini don rasia so putak tai tum lam ke klar long nei